Barik maur fa sajla tai plakatar ni mong sung sasang teng ani khapang ni to ni busarok eba faithful believers rok eba saint kuthar kaiturni busarok rangchakni cerai khonai sikla sikli tai nai tongnai joto lokurok thangnai eba thangnai talni last week ang sini Agartala diocese khomolongo no khatibar kaisa aro tongikha ang Shillong tongmaba dai aro specially sini kaisa historic panda kotor kaisa ngi thangka norong jotna abo saiman kana nok kana baksa ba saimiana a panda angke 2026 ni 20 January ni last week kaisa holy ordinations program pandang thangka 61 jana Reverend Deacon Dokno Reverend Father ni hamari khlaijaka chongjaka eba brongno kathar mothani responsibility ni authority samongo barja betjaka tai norok jotni surima baya pandai belek kaham nongka abni bagai norok jotno bele ki hambai te God bless you a pandao pai manja paikya His Eminent Joshua Moore Barnabas, His Grace Jeremiah Moore Theodosius, and I Agartala Diocese ni kini Arni Bishop, eba Episcopa Jacob Moore Theophanas, tai pai manja pagi Reverend Father Kumba, kini Jorhat Diocese ni, tai Difu Diocese ni manja pagi Reverend Father Ojoy, tai Reverend Father Birkha Bromo Bhai Akusora Bhai Manjak Baikya Arani Boromborang Father Songrok Jotun actively Samong Klaikya Beleka Hamong Tangka Abakasi history continuously Kolakatar Sing Triprahasto Samong Tang Tongo Joto Motawo Bunibagai Hambainor Jotono Tai Khasrang Bainong Hambaya Poro Joto Denimunisini Kapan Takoboko Tai Joto Triprahasa tongnai tako bukrong bagay highly appreciate and God bless you all. Tinyo ang norong thani kisa kograjak tongmani ang jora belai mayang nyai Tripura tongkhro message rok sei malia kawangma khlanya tongmani tai kisa disturbance khomlong ko kang tongmani bagay khlai malia kokri like hamno tamke ang miao phaisok pagiya Shillongo bonbang tiniang norong bagai jajora kisanawi important kaisa nangkuk mani message na klairon yang kyati arangka taitin subject belai important subject mobo omoki kobrong weke kaiturni songma osairongni bisingtei biniha kaiturni Chongma bini hani bagai osaironi bisingtei English bagai God's plan for a kingdom of peace. God's plan for a kingdom of peace. Kaitorni chongi tongma bini osaironi bisingtei bini hani samong tangjakma tai tangjaknai ang omon short likasiana tangkanrong busina bagai ang explain kaikya omno tin subject Phaiti logi tongdi khnai tong nai tongdi te kaitor hamari ya sakti khapri dako bukro norong buci man khanang tam kok sana nai tong prna nai tong ang prna nai mani te buci nai mani kokhe mose kaitor bo bahai ke Old Testament teng semai ketalang teng Bobini hani samongo ketar samongo bo osai rongni bisingtenge bini samono tangnani te tangai tongoni abono puichira naimani kokse
खाख्लायाव दिनैनि टिचिं गोबां ख्रिस्टान दंना बुजिना फानदुआन होननाय किसिसे ख्रिस्टान बिसोर बुजिनाय दङ बुजि नाजानाय दङ आपनोबो आं क्लियर खालामनाय आबस काइसेखौ बनबागै अ साबजेक्ट जत काइटन बेसारं बागै जरा किसनाय खानानाय बेलाय दरकार ओंखाय ताबो आं आंनि साबजेक्ट असाइनि साबजेक्ट बा बाहायके असाइनि कक अंखरि फाइकिया आपनो बुइला सोंनाय लेग्रेसिने असाइनि कक काइटर ब सामुं चेंमनि हिंगांकि bo Abraham no ringgay Abraham ose kotor koraksa malay mani akok se angdang nama sagranay Abraham ni saipono kotor Abraham besak se kotor tongmani kaikin selengay pia bin saipono kotor abongka osai se sang akok no ya fangni eba Genesis ni chapter 14 no sumano Dorong joranai purdi ang ora poina nasu jora tongla abong ki ang ni bagai dorong ibagai betang 17 17 simi poriwana 17 18 19 te 20 khnadi Abraham kedor laume bai bini pal ha bobura rokno mechenei ki philei phaike Sodomni ha bugra sabenni harungo bo bai malaina thangka Salemni ha bugra malki sedek awang te anggur betaitu hui phaikya bongkha kaitor kotorni osai ang hainai porni khnadi bongkha kaitor kotorni ocai bobono hamre roi hai nei saka nokha bai ha snamnai sa kaitor kotor Abram no hamre rotheng te ari rokno niniyago yafrei mechen ronai ranai kaitor kotor labjak theng hake Abraham bono bebak ni jiwo kaisa rekha hake Abraham bono bebak bo mani phaimani tubumani aboni jiwo kaisa rekha okok ke kolok kotor ke salai janaise haipano nono ang osaini kok bahaki ongkri phake lamba ko baibilo abono nini pori thongna bagai buchina bagai nini bagai eye opening clear mansi kisi sa English le purinyai omno buchri ruwana kadadi Melchizedek is one of the Bible most enigmatic and theologically significant figures described as both a king and a priest who prefigures Jesus Christ. His story appears briefly in the Old Testament and later expanded upon in the New Testament to explain the nature of Jesus. Kok tamu kemose Melchizedek engka koraksa elambak ni Bible ni palai kotor ke tam sanai bono bini kok soijak kaitor ni kok thaite bokor se significant figures balai warang sincha borok se bo bahaiki phaikia tamungkha borotongkha abo onek to warang sincha ni ko tai bono describe khlaijak bo koroksa raja bo bobogra bo te osai bo ganaigra sidi tai bo Abraham no hamri rekha Abraham no tai dosmang suruka o kogno no kaham ke buchu negradi tai bo prefigures Jesus Christ o Jesus Christ ni figure ni bo nukjak phaikyabsko Melchizedek a mysterious figure in the Bible represents Jesus Christ's eternal priesthood and kingship o Melchizedek bo kaisa balai tamna nukjage sijage saimani abai figure ni bono Jesus Christ ni je priesthood Jesus Christ ka osai okra bo osai okra ni bagai
bini ukulogo samuk tangdana osai rok tongo. Boni bagi se okok nono nang jas kisa busit nayo. Nengo osai kok khanaka ang nono tabu bahai ke haina hai osai chongjaka chongjakai thangka. Abono tui ang New Testament kisa kok nono buisan chesta khlaina nang khanai tongmoni bagai tuna hambai srang tongmoni bagai tuna hambai. God bless you kai tona hamri khlainai continuously khanai tongri. Yes, kaponi takok te buksang tabok mal kisedek ni osai ni kok nono khanaka Abraham bai tabok Israel dokrakno kaitor osai chongmani kok bini hani bagai abono khanapidi abong ke lamrama chapter 19 bebak porkio manai haipenang kisa poriono 6 jora betang 6 jora khanadi Israel bororok hai jibni ongkhoroi thangmani talthamni sekangni salo borok senai haching leng haparo phai sokpaikya borok rifidimni ongkhoroi sinai haching leng haparo sokphailekya borok a haching leng haparo batham khlailekya borok hatai bwskango khe batham khlailekya hake musi hatayo kaitor bai malaina thangka tai sorayo musino hatai sakani ringhorei hainai saka nang jekomni nokongno tei Israel borokno hainai sadi ang Egypt rokno tamo khlaikya norok nukha tai toling besano bukrang teima haike ang bo norokno ari thani tubui paikya abni bagai no tabok norok ani kokno khunjo kankhe te ang semaino tikhe bebak norokni borokni bisingo norok ani borok ngnai tamni hinke oha ani mangse tei norok singise ani ochenge ano monnai khnadi lamrama chapter 19 ni betang 6 tai norok simise ani osai ngei ano monnai te ketar dofa ngnai okok rongno nang Israel ni besarakno masanai okok rongno nang Israel ni besarakno masanai oro kokta mukangke kaitorni plan kaitorni songma bini hani samongo osai rong bisingtui samong tangjaknani kok businyadi tau kok otor tamong khnada angno English puri busirni sajaklaina God knows they could not keep this covenant. He had already planned to send his son to deal with man's sin. He instituted the entire sacrifice systems because of man's wickedness for doing what Jesus would accomplish on the cross, meeting our needs for acceptance, our need to respond, our need to peace, our need to forgiveness, and our need to reconciliations. Tabu kok tang kangke aitur saimano je smai kesan rider marno borok klaimannya. Apun bagino botam klaking bo already bo bini songres hasil bising teke borok no mutangnani songsanani sistem tiklainyani tai nakarnani khatjama tongthomarnani kaikirbe malernani bebak sang boklaikya tabu koktam kanke so oktam ke it brings out a human need the need for a priest awrin bagino osai nangka borokno kaikirbe mal samoklanya bage the need for another human being to help us to see ourselves and to apply biblical truth of our lives.
The New Testament presumes our familiarity with the priest should learn about Jesus' role in our life. Kokta hoke, Jesu Christus je naima je osaran bisni klayane. Omno cheni family kesantri. But my God's plans for a kingdom of priests. Kaitan ni chongmani kangke osaran bising tuno bini ketharmota bini busarak naijagai tinyani. Okay, kaitan ni continuously. Taba angdarong sana tangi tongo bahake semai ketalo Peter ni bising sija kokno sengkisisa jara buci mayang itang akong nang kisi clear frekling itang itongo ang porinay te araw sotle buci nan cesta klanyai omono kaisa clear ke buci nazeng nai Kristen ng bagai hangkangke nang ekdom khatsma manai nang right way the full truth full gospel nang tong itang nai awas kaisa no nang tong mani. Yes, ang norno osai nukjak mani, osai chongjak mani, tangmatang sa kawang makok saya pano, bahake kaitor bo bini osing bising tui, bini hani samong, tangna bagai bo ber, abni kokno sa ang kisah, tang bucana cesta klekya, tau 1 Peter chapter 2 verse 9 no ang poriwan kisah kaham ke khnadi orono sini jot na kaisa serengtai buci tai khnatai tai Christianity wo clear ke kisah serengtai na thai omos kaisa tabuni present Christian rok ni buci jak nai khnadi betang nai no norok ke songjak bosong norok bukrani osai rok Norok ke songjak bosong, norok bugrani osairok, norok dopha ketar, norok kaitor ni sakni bororok, norok kaitor ni wanawa simcha samungrok no pirna bagai songjaka. Pono norok no manak mani ongkhorei ani naitok, sengsa sao phaidi hnei ringo. Agi norok kaitor ni borogya, tabukhi norok kaitor ni borok ungbaikya. Agi noro kaitor bai khairok jagya tabo ke khairok jagbai kya tabo oroni main important kok tamu kan ke oro kok thaisa sujak bai gawama Christian rok wanso go yes kokri sung jotno osairok sung kaitor thani priestly mano thangi mano klai mano omo bai borok tang wanso kan ke Borok tang wansu ke arate osai kerikya father nanglia. Tei baksa wansu go father mani abo Catholic father nai abo elam bakni tai historical ni razak kok mungse kaitur ni kathar samung tangna bagai chongjak ni kok se. Bani bagai khnadi kok tamung kanke. The priesthood of all believers, but this doctrine has been misunderstood in some American Protestant circles. Omo boroni phaikyang kok mohke je misunderstanding or doctrine of toy je sung preaching of saying kate nanglia ang bibang na klaimangka. These misconceptions of the doctrine goes like this: I am a priest, I have a Holy Spirit, and I have a direct access to the Father. Okay, or misconceptions or je kisah bul tomna tangke bakse believers ro tamu tangke bono osaingka. Hola katharbo itongonai tai authority main nanglia tai bo freeing thangka a kognotoi wan sok thani abo actually elambaknya abo tamni sane abo abongka baksa jo the needs of the rights individualistic jara individual katongnai freedom katongnai the self made man abrno hoito ongkre feminise ang abno kabangma cheri nayan rong ya shir srangi mano yes Hebrew kaham ke koksao Jesus Christ the high priest bo ochai kotor tamni bini samung klainyai ketharmo tawo priest rok tongo bon bagai se bo high priest he is unchangeable priest nang abno slaimang lak
nang abon tani mangla kok tam ga aboni bagay no simple kaisa buji jangai kapan tako bukuro nang believers kaham ko kai tonono ro kafan surdi lobdi tangka kai tonono cerai kataria farnani siklai sirung kainya ni pop nani nono abro ble tam nengke abo oserong ni samo oke tabo New Testament osekri abai ko gya aro serai ke kabang jaga sekya aro bishop rong kok te bo Paul sak bosaka angno apa bini jorawo bono kare tiara apa kerin saka bon bagai father kerin ni Simon ya it is a clear in the Bible je father indung mani te father indung mani apo priest apong ka historical te biblical o kongno se tabur Kristen buci na thai angni bagai buci na bagai ote kaini kongno sawi revelation ni nang puring ya aro jati thopna ni ko aw samno saba aw te believer ya abo ka oserong no samani ko mo thanai kongnai ozma phangni ko puring bagai seng believer sengka te aro ozma phangnang liya tujang nang liya ha men chomje te borok ni under ni authority te tong nang liya aba haini wan sukan ke aborok tamu chanai aborok chayao seng tamnai misunderstood tong chanai moni bagi se tamni chanai but our being priest does not imply that I am out from under any human authority almost a problem bon ben kangma kri tam wan so ai bo borok ang mo borok ha boni bagai tiaro kuno authority ni andal tong nangya amo busu dopesha nangna wan sunya nang nai ang nono just bujina bagai kisa saka bese kebang kok saya awas ko ngetabo ang tit ni pori English bayo kok rubai nono busir na chesta klaine kisa nok nai tam kemo kaham subject ba busi jangai ba ang ni bagai hard work klai tongo nang khnai khna just rangna se logi tongdi oke hake tabo ang tit to sijak chapter 1 verse 7 to 9 opori thangana khna tam saka kaitorni samongni barja berjaknai kaitorni samongni barja berjaknai mothani bokrok majra krui ungthai bokong sukya eba khe kisabai joliang thai bo phegyang eba khe thamsi tungya eba khe rangni bagai khamayang thai khai ora kokta mungka nge khapan taku bukrok amo clear ke sawo jotono oseng meya jote believer oseng thangmeya abo misconceptions abo wrong tamne ke tito bo saknai di kaitorni samungo barja berjaknai abo to barja ni ko abo kaitorno song oseng bagai mothani bokrok majra kruying thai mothani bokrok motho bokrok ridibe a bokrok sabubu a bokrok no saita mothanai kolnai eba kondor tamsong abondrong dene medicine toi ang abon sana thangya ngitam english khana di kok buru ba english sung jara jara buchi mayang thangmon bokrok sijaba a bokrok no nung recharge play nang nai gesen nang manai english bitam sakran di king new king james so 7 cycle for a bishop must be blameless for a bishop 9 Osaka holding the fast the faithful word as he has been taught that may be able by sound doctrine both to exhort and convict those who contradict. Ngetawa ko kahit siya satu sama for a bishop must be blameless. New King James abong ka original Greek ni translate hijack bishop aros tam sekian original episcopos episcopa mani bishop
te kaisa kok bai ning bisa manai overseer mane bishop tan bagengke abro mai sajago scripture osanye kok sujak bishop mane father bo apa mothamrak nai omoni bagino bishop line abong ka historical jisini sagar be handed down Afrik langjak tebe history ulo ang saikna rone ngko omno kaisa nono bustina thangmani kangke je na nung wansuki naidi mothao osai nang kaitor se abosang omno sa kaisa ang tek kabang kok chalia Paul boje afahani go simani bo father khoroksa hani go sinamani ফলানি abono toi angtike sai non porikrana no haiki khaklayo nte kisa busi manan hunai te revelation je satta mothao simin abono nunglo naisidi angte nailia just nin bagi mokol khulna bagi angnono buster naiman kokse kokri episcopi charso amono busio tamka baksa mothao believer so o area bo busi majang jongmano borngi bagi balai kahamang nai Omas kaisa kok teno no konya ne klanyai. Kanai tungda kong te kisa. Oke, kapang taku bukro ka kisa logjak hepon nang kanai tongo ni ang mo kawa sai tongo nang kaham ke buci tinga busako. Tabong nai di Paul bahake bo ojai bo priest bo father bo apa ni kosika tai bani prama kanadi nai di 1 Corinthians chapter 4 verses ngangke 15 te 16 khnadi Kristo tui norokno nainai nuknai borok chisai tongphano norokni phale kaisa se tamni hinba norokni thani kothoma kaham pirnai bai ang Kristo Jisu tui norokni pha angkha ang Kristo Jisu tui norong ni fangka mai norong ni father angka abni bagai ang tangma bai ang tongma hai tongdi nei ang norok no sajawo hat layo okok no nang khana ka nei te buci tongmang ka nei ang English bai poriwana khana pidi hai na hai kahangke sung father nongma rok no teki serbuka kosumoi buciwi nung mani aborok kahamung nai kadi for though you might have 10,000 instructors in Christ অর্থাৎ Paul ni jorok tobong ayah siagra tongo abonong bucirna boy Paul saka yet you do not have many fathers non bagai ki apa kongma kere for in Christ Jesus I have begotten you through the gospel. Ang saya norong ni gospel bising te norong ni apa jaka. Therefore I urge you imitate me. Abon bagi sang norong koi dana anu imitate lagi anu kosol ke tongdi kok khnai tongdi mane ko. Tam ni ka jaro kok khnai ro kak ma tongo sak ang no pris ang no chaeng kang na haeng ka hani kabang ma believers tok tong nai tongo abon bagi no polo kok sekya okay thak layo ang kabang kok saya pun ta busi mana hnai yes kai torni ha bini chongma abon ka bin oser bising kai revelation ni te Timothy ni suja nang naimano abon bagi no just o Peter ni kaisa nang khoroksa oseng ka mabai nang oseng thanga mabai jotono osai no haipano nono kaitor abar jano ria kaitor bo ose kotorang mabai bino osai samuk laja bagai boringo bocongo ahike nang osai pano nono tuingani believer sang tuingani bon magai si omo sanai sang submissive ni mangkangke omo sanai sang buci nai mangkangke kongi ni mangkangke tai Christianity yo sang gyan kaham baike mothabo suri laike love laike hangke kokri joto denomination podri pod jani ja abo janjatui tamke Bible ni je kokthai je sai tongoni
omrokno sing denrama kaham ahai sing full gosol bakak thangi manani truk ang kabang mayariyo truk kisa phrangi tongo tai abrongno ang full te kisa kaham ke phrangna mo chesta klai tongo komoni bagan bagi suri tongni ang dorong te phrang thang manani dorong phrang te ang srangi tongo sing jotun srangnai tongo bobo phrango bobo kisa phrango mahai ken singma srangnai nai don bagai o message o teaching o subject no nang meditate klaidi one sukni te research kam klaidi te bible nai klaidi a kok sang nang samani tan ke shape individualistic authority andara tongya aba nung wan sang nedi omusaka scripture tamsa arsa follow klaidi borok individualistic samarangno tei abono tei jor tali tinya ta tongdi tangka abo ning kaikin kok tebi nang salai tongnai omusaka saka asal nung kiteng kaham tongo malai plan God bless you all ang darang bai suri tongo darang bai an bai suri tongdi malai pirana ang teu yasir kok sapirna yasya gra tei joranai tongdi hambai God bless you all.